aventureros de Tena Turismo. Hoy conoceremos la Fogata de Luchi, ubicados en la calle Serafín Gutiérrez. Conozcamos más sobre sus servicios y qué nos tienen para deleitarnos. Hola, bienvenidos a la Fogata de Luchi. Como ustedes saben, nosotros ya llevamos varios años aquí en la ciudad de Tena. Exactamente empezamos el 18 de enero del 2014. Abrimos nuestro primer local aquí. Es un negocio familiar de recetas criollas originales de mi mami, en este caso Luisa Tapia. Es por eso que hace un año cambiamos el nombre de Asadero Restaurante La Fogata de Luchi. Y les podemos ofrecer nosotros caldos de gallina criolla, secos de gallina criolla, tilapia frita, tilapia al jugo, lomito ahumado, costilla ahumada y chuleta ahumada. Todos los platos tienen un costo de $5 y en este caso también por temas de la pandemia y todo eso ofrecemos servicio al domicilio sin ningún recargo. Si desean hacer sus pedidos, les dejamos el contacto en la descripción del video. Muchas gracias por habernos acompañado. Síganos en nuestras redes sociales. Cuídense mucho. Chao, chao.